Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yuav rov qab los nrog nej nyob rau saum huab saum cua rau hnub no na, hnub no hnub vas xaum, vas thib 6 lub 12 hlis ntuj. Lub sij hawm kuj dhia mus ceev kawg nkaus li thiab lawm. Ib hnub laus lawm zuj zus, ho lub sij hawm dhia mus lawm zuj zus, twb yuav txog 2026 tawm tuaj lawm tiag tiag li lauj. Thiab twb yuav tag lub vim txwv lub ntuj no, yuav muab tib neeg lwm lim kom tag nrho, es yuav rov qab yug dua tshiab lawm tiag tiag li os tsoom me phooj ywg. Peb ua neeg nyob peb tsis sib hlub tsis sib tshua, ces ntshe yuav tag rau tiam no li na. Txawm tias cov niam txiv los yeej tsis sib hlub, yeej mus nrhiav teeb meem txhua tsav txhua yam los rau hauv nws lub neej, ces ntshe lub sij hawm dhia ceev mus no, ces ntshe lub ntiaj teb yuav puas ntsoog, ces ntshe tib neeg yuav tuag tas tiag tiag li os tsoom me phooj ywg. Es ntawm no kuv zaj lus no ces kuv yuav hais rau Malina na, Malina, txawm hais tias kuv hais rau koj los kuv tsis yog tuaj tawm tsam koj, kuv tsuas yog tuaj hais rau koj hais tias koj hais lus koj yuav rau xyuam xim koj tus kheej nawb mog. Thiab tsis tag li no, kom koj nco qab ntsoov hais tias tam sim no lub ntuj YouTube no to tu no no nws tsim txoj kev zoo li no los twb yog hais tias tim nej tim cov Hmoob no, tim cov tib neeg no lawv tsis txawj hais lus yom. Lawv niaj hnub tuaj sib cav sib ceg sib foob, ces muaj ib co lawv yeej mus sau ntaub sau ntawv mus rau cov nom cov tswv rau luag tej, ces lawv thiaj li paub hais tias Hmoob txoj kev phem zoo li cas, Hmoob zoo li cas, lawv thiaj yuav tau xa neeg Hmoob rov qab mus rau Hmoob teb Hmoob chaw. Li ntawd ces tam sim no peb tus nom tus tswv no nws kuj ua tau hauj lwm zoo kawg nkaus li thiab, tab sis yuav tsum yog koj txhob ua ib qho nyuag ua li cas li nawb. Thiab nej tsis txhob xav hais tias, tsoom me phooj ywg, nej txhob xav hais tias nej tuaj nyob saum huab cua no es nej yuav tuaj cem nom cem tswv. Tam sim no lawv muaj ib co neeg, ib co AI na, lawv yeej ntes nej. Cov hais tias nej cem nom cem tswv los luag yeej paub, lawv taug qab tuaj. Kom nej nco qab ntsoov hais tias nej ua YouTube saum no, nej ua YouTube yuav nyiaj, lawv yeej yuav nej xov tooj chaw nyob, yuav nej account tom bank nej thiaj rho nej qhov nyiaj YouTube na, es nej thiaj tau nej cov nyiaj YouTube siv na. Lawv yeej coj, lawv yeej ua raws li lawv txoj cai, txoj kev txoj cai uas nej yuav tau lawv pob nyiaj noj thiab na. Mas kom nej nco ntsoov, nej hais lus los nej yuav tsum tsis txhob cem, cem nom cem tswv, cem teb cem chaw, cem yuav mus tua teb tua chaw, nej tsis txhob hais no na. Cas thaum lawv tuaj mloog nej cov video thiab lawv mloog nej tham xov tooj lossis nej mloog lawv dab tsi, lawv tshawb tuaj mus, ces nej yuav mag ib tug thiab na. Mas peb neeg nyob nej tuaj hais saum no nej tsis txhob xav tias, o, kuv hais li no mas kom kuv lub ntsej muag dav tshaj, kom kuv paub tshaj, kom kuv txawj tshaj, kom kuv ntse tshaj, es nej yuav hais tau li no es kom neeg raws nej coob tshaj thiab kom nej zoo siab. Tab sis nej nco ntsoov hais tias plaub ntug yog plaub ntug nyias ntsais npaum daim nplooj nqeeb na. Nej hais vev kiag ib los xwb ces nej yeej mag kiag li ntawd na. Mas peb ua neej nyob mas tshwj xeeb kuv hais rau koj na, tus niam hluas Malina. Koj hais yog cov Hmoob Amelikas no thab koj, tus twg thab koj, koj hais txij tus ntawd xwb. Koj tsis txhob mus hais txog nom txog tswv, txog tej qub tub rog, tej muaj koob muaj npe, luag txawm tuag mus lawm los lawv tus ntsuj plig, tus ntsuj duab ntsuj plig yuav nyob nrog nraim peb tsoom Hmoob, yuav pov puag peb cov Hmoob, yuav pab peb cov Hmoob. Txawm hais tias txawm nais phoo Vaj Pov nws txawm tuag lawm los nws tus ntsuj duab ntsuj plig yeej nyob nrog nraim nws cov tub cov ki nyob rau teb chaws vam meej no, nws yuav tsum nyob puag tag nrho ib tsoom Hmoob khiav tuaj. Nws yog ib tug ntawm peb Hmoob ib leej niam ib leej txiv, peb raws peb tus thawj coj ntawd xwb peb thiaj tuaj tshwm rau lub teb chaws Amelikas no. Ho nej yeej tseem nav thwm tus thawj coj ntawd xwb, nej thiaj li tau nyob rau lub teb chaws Nplog ko. Yog nais phoo Vaj Pov tsis ua zoo ces lub teb chaws Nplog ko nej tsis tau nyob thiab. Luag yeej yuav hais txog cov kev lawv thaum lub ub luag ua zoo, lawv pauj rov qab nej thiaj tau nyob, nej thiaj tsis tau mus rau teb chaws. Vim peb twb tsis muaj teb chaws, peb los nrog Nplog nyob ces peb los ua phooj ua ywg rau Nplog, peb los ua zoo rau Nplog ces peb thiaj tau Nplog lub teb chaws nyob. Twb tsis yog hais tias lawv yuav hu tias Hmoob teb chaws, lawv tsuas hu hais tias Nplog teb chaws no xwb. Mas txawm yog hais tias tus leej tus twg los ua phem rau koj, hais tsis zoo koj, hais tsis haum koj lub siab lub ntsws, koj cem koj tsis ntseeg tus ntawd cem xwb na niam hluas Malina, tsis tsim nyog koj yuav mus cem cem peb tus thawj coj, koj tsis mus cem peb tus thawj hau. Yog hais tias nej tsis hwm tus thawj noj tsis hwm nom tswv, ces yus yeej tsis zoo dab tsi. Luag twb tias tsis hwm vaj tsis hwm nom hwm tswv, ces no tsis hwm ntuj thiaj tau ntwj ntoo, hwm me tub me nyuam thiaj tau yoog no ces yeej yog li no na. Yog hais tias nej cem nom cem tswv, txawm hais tias nws tuag lawm los nws tus ntsuj duab ntsuj hlauv yuav tsum hnov, thiab tsis tag li ntawd nws yog tus kav teb tswj chaw, es yus txhob hais luag. Yog leej twg ua mob koj siab koj plawv koj hais tus ntawd xwb. Kuv xav kom koj nkag siab li no na tus me niam hluas Malina, es txhob mus cem li ntawd rau tej nom tej tswv. Koj nkag siab hais tias nyob saum no nej xav tias nej ua drama es nej khwv nyiaj xwb, tiam sis luag muaj luag ib co neeg saib xyuas. Txog hais tias nej tuaj nyob saum huab saum cua, nej tawm tsam neeg, nej tawm tsam mus rau qhov zoo los qhov phem, nej tawm tsam li cas, yog koj yog ib tug neeg tawm tsam neeg heev heev thiab koj yog ib tug neeg phem phem ces lawv yeej muaj lawv ib tug. Tej thaum lawv saib nej cov video mloog mas lawv yeej paub hais tias nej ua li cas, ces lawv yeej muab nej cov ntawd kaw thiab tom ub tom qhov chaw loj luag yeej paub thiab na. Tsis yog nej xav hais tias nej niam tuaj ua luag ntxhi es luag tsis saib tsis xyuas na. Luag muab ib qho tshooj YouTube rau nej, luag muab nyiaj rau nej noj lawm luag yeej saib xyuas. Mas nej txhob zoo siab tias nej cem li cas los tau, hais li cas los tau, tus tsis tau ua txhaum los nej cem, tus ua txhaum los nej cem. Tsuav qhov ncauj, tsuav lus puv ncauj ces tau noj, tau nyiaj noj xwb, nej tsis txhob hais li ntawd, nej txhob ua ntawd na. Mas ntawm no kuv tsuas yog hais rau koj, tsis kuv tawm tsam koj na Malina na. Mas kuv xav hais tias yog cov txiv neej Hmoob Amelikas no lawv hais txog koj, koj tsis txaus siab rau leej twg ces ua li koj hais na, cim ntsoov nws lub ntsej muag ntawd nyob rau Nplog teb ko, koj twb muaj tub teg tub taws coob coob na, nws los txog yog hais tias nws cem yus nws tseem los poob lub teb chaws Nplog no thiab. Ntaus kom dam ceg los txog tim no ces los noj nyiaj xeem qhab xwb tiag. Ho yog hais tias nws ho los txog tim ko nws los thab plaub, es nws ho tsis tau thov leej nyiaj noj los nws los txog tim no ces kom nws zaum laub tom tsev laus xwb los mas, es koj mus txhawj dab tsi es koj yuav mus cem txhua leej txhua tus li kom tus twg thab yus ces yus mam li ua cem tus ntawd thiab. Txawm los txog tim ko los yog koj paub tias tus ntawd ces koj mam txawm hais koj tej tub mab tub qhe xyuas hauj lwm rau tus ntawd xwb mas, es koj mus cem tas pab tas pheev. Tsuav yog Hmoob Amelikas xwb ces koj cia li cem. Hmoob Amelikas mas kuv hais rau koj na Malina na, cov Hmoob Amelikas cov es lawv tsis tuaj tawm tsam hauv no, lawv nyob lawv zoo zoo, lawv tsis los tsuj ib teev Nplog teb ko, cov no yog cov xuam coob na. Cov yuav los tim Nplog teb ko mas yog tib co es liam liam tag zog es lawv muaj neej lawm lawv tsis xav ua neej ces lawv xav los ua no laib tim ko, ua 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 poj niam tuag tsheej tsig, ua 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 poj niam quaj quaj mus nyob tsev laus. Cov no mas thiaj cov qhua koj yuav nqa ntsej tsho thiab koj yuav cem os. Ho cov neeg zoo mas koj txhob cem, cov lawv tsis tau los tsuj teb chaws Nplog ko mas koj txhob lam tau lam cem lawv. Es lawv nyob lawv chaw kaj ntug mas yus cem cov neeg laib laus, cov niag twb tsis tsim txiaj nyob tim no mas nws muaj vaj muaj tse, nws muaj ntsej muag tawm noj mov, nws muaj luag hu nws tej kwv tej tij, yuav ib sab qig los luag niam tos ntsoov nws, nws muaj lub ntsej muag loj loj dav dav, es nws muaj muaj plhus, nws yuav kom nws lub ntsej muag poob kom tsis muaj neeg hu nws noj mov. Es nws khav theeb rau tim ko, nws khav hais tias los tham tau nej cov nkauj Hmoob tim ko, tab sis cov tim ko ces cov nyob rau nram nrauj thiab cov nyob nram Vees Cas ces cov li Malina hais niam ntiav poj laib xyov nws dhau nws pes tsawg thooj lawm thiab os. Tab sis yog tus tshiab los qub rau cov, tab sis tshiab rau cov Hmoob Amelikas tim no na Malina na. Hmoob Amelikas los thawj ces Hmoob Amelikas qhuas qab qhuas tsau, tab sis hais tsis ib yam li lawv cov poj niam ua li koj hais lawv yuav ib tug yug yug me nyuam ntawd thiab xwb. Los yog lawv txaus siab lawm na, ces lawv tsis tau mag nej koj cov tub teg tub taws ncaws ua nws lawv ntxeev hlo ces lawv tseem txaus txaus siab thaum twg lawv mag li ntawd thiab. Zaum saum nyob hoom, thaum mus ces zaum, thaum los ces pw hauv qab no mas zoo tshaj plaws na Malina na. Qhov no yog qhov Hmoob Amelikas ntshaw, ces txawm hais tias koj txawm hais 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 es koj tuag kiag los Hmoob Amelikas yeej tsis khe na, cov lawv thab plaub rau koj thiab cov lawv xav los tim koj na. Ces cia lawv los lawm, cia lawv los ua kom lawv los, thaum los zaum thaum rov qab pw no ces thiaj zoo lawv lub siab. Es cov Hmoob Amelikas no ces tsis muaj ib co yuav zoo zoo thiab, yeej phem phem ib nrab thiab. Cov zoo ces nws nyob nws chaw kaj ntug, cov phem ces nws yeej muaj nws cov phem thiab na. Mas xwm tau mas li na os. Cov nrog koj sib cav sib ceg ces cov ntawd ces koj yuav muab nqa zej tsho los peb tsis hais li os. Ho koj yuav txhob cem no ces tswv, koj txhob saib tsis taus Nais Phoo Vaj Pov, vim muaj Nais Phoo Vaj Pov mas peb thiaj tau tag teb chaws no. Txawm yog cov niag neeg twb tsis nas thwm Nais Phoo Vaj Pov ne, es lawv thiaj li los tsim teeb meem tsis ub tsis no ces plawv siab tsis ncaj plawv tsis ncees, ces thiaj los qab plab nyob hoom vim lawv tsis hwm tus nom tus tswv lub npe, lawv ua raws li lawv lub siab xwb ces lawv thiaj li ua ntawd thiab no na. Mas kuv tsuas yog hais li no rau koj xwb na, niam laus Malina na. Ces ntawm no kuv ho yuav hais txog rau ntawm cov es nej cov Hmoob Amelikas na, nej xav mus tim Nplog teb na. Nej xav xav mus tim Nplog teb es mas nej ho tsis nyob nej twj ywm thiab. Nej puas mus thab thab lawv cov Hmoob Nplog ces nej tsam ib pliag nej mus txog tid ces lub sij hawm no, xyoo no tsis yog, yog nab xyoo, nab nqos loj loj, nej txhob thab thab Hmoob Nplog. Tsam nej zaum saud nej los hauv na tsoom me phooj ywg tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, mas ua neej nyob yus mus yog hais tias yus thab plaub thiab yus muaj ib lub siab phem lub siab ntxeev siab, ces nej tsis tas mus Nplog teb. Kuv xav tias tsam nej mus Nplog teb, nej mus luag ntxhi nej los hauv ces nej ho tu tu siab thiab yus ua phem phem rau lwm leej lwm tus, ces yus ho mus los yus ho no yuav muaj txoj kev phem thiab. Tsis tag li ntawd yus mus tim Nplog teb no yus txhob khav khav theeb na tsoom me phooj ywg. Peb ua neej nyob yus hais lus saib tsis taus lwm tus, tab sis muaj lub ntuj nyob saum muaj daim av nyob hauv. Peb nyob rau hauv ntuj lub qab plab mas peb khav khav tas zog. Tus ruam ua tsis tau rau yus ces yus khav theeb kawg, tab sis muaj lwm leej lwm tus ua tau rau yus ces ib pliag ces yus yuav mag thiab. Tsis tag li ntawd nej cov es nyob saum huab saum cua na, nej tsis txhob niam foom foom ua na. Tsam ib pliag nej yog cov tuaj hais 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 saum no nej yuav ua li ub li no, nej ho tsis ua. Muaj ib tug yeeb ncuab nyob tom nej ib phab dej hlob zoo dov cav lawv ua kiag, ces thaum ntawd lawv muab lub txim lawv npog rau nej tus nej tuaj hais hais saum no ntag na. Mas peb ua neej nyob nej yuav tsum paub hais tias nws muaj nws ib co ntxub ntxub, tus neeg ntawd nws muaj nws ib co nyiam nyiam ib co ib nrab neeg, ib co ntxub. Ces lawv tsom lub swv tsam thaum nej tuaj sib cav sib ceg, nej tuaj sib ntxub saum no ces lawv ua ces thaum ntawd lawv ua, lawv nyob lawv ib qho los lawv ua nws tus neeg ntawd ntxeev hlo ces thaum ntawd ces nej mag kiag na na, nej yog tus tuaj khav theeb tuaj hais lus tuaj yuav hawv phem rau tus neeg ntawd ces thaum ntawd ces tus neeg luag ua ntawd luag dim dawb ho nej cov, nej qhov ncauj loj loj nej pheej tuaj hais ua no ces nej yog cov yuav mag no na. Mas nej nco qab ntsoov hais tias plaub ntug yog plaub ntug, muaj ib nrab nyiam yus, ib nrab ntxub yus, ib nrab ces yuav tshum kom yus sib cav sib ceg sib ntaus, sib cav sib ceg sib ntxub ces luag tuaj tod ua. Ces thaum ntawd tus ntawd ua tag tus ntawd lawm ncaj qha ho luag mus nyob luag ntxhi ho yus ces ua plaub txog hnub tuag tseem ua mag nkuaj tib si no na. Mas peb cov Hmoob mas kuv xav hais tias yeej muaj qhov no, ces peb thiaj li niaj hnub ua plaub ua ntug tsis paub tag na. Nco ntsoov hais tias yus muaj 100 tus nyiam yus los yus muaj kaum tawm tus yeeb ncuab nyob nrog nraim yus. Yus muaj ob peb puas tus hlub yus los yus muaj ob peb tug yeeb ncuab nyob nrog nraim yus. Cov yeeb ncuab ntawd lawv yeej yuav tos muaj zoo hnub zoo hmo luag yuav ua phem rau yus los yus kuj tsis paub. Peb ua neeg nyob peb paub hais tias peb nyob hnub no xwb xyov tag kis peb zoo li cas lawm. Tej tug lawv nyob hnub no luag ntxhi tag kis lawv twb ho mus lawm los muaj. Mas kuv xav hais tias peb tsoom Hmoob nej mus Nplog teb los nej cov viv ncaus Hmoob na, kuv xav li no na, lawv twb hais lus tsis saib peb cov Hmoob mas kuv xav nej tseg tau mas nej tseg, tab sis yog nej tseg tsis tau, nej mus Nplog teb los nej ceev faj ne cov me niam laus Hmoob uas nej muaj muaj siab nej yuav mus yuav nej cov txiv mos ab. Kuv hais rau nej, peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces txawm nyob rooj ntug rab teb twg los txiv neej zoo ib yam xwb. Es yog lawv hlub koj ces tsis yog nyob rau rooj teb no xwb na. Nyob rau rooj teb no cov txiv neej no lim lim hiam, lawv hlub los lawv tsis hlub koj. Lawv no tsuas niaj hnub niaj hmo cem koj xwb. Tiam sis peb ua neeg nyob hais tias yog yus tus ntawm yus xub ntiag yus twb tsis hwm, yus twb tsis hlub lawm ces yus mus ua lub neej ces yeej tsis zoo. Yeej yog luag quaj poob kua muag rau yus lawm ces yus luag neej lwm rau lub tom ntej los yeej tsis zoo na tsoom me kwv tij Hmoob. Thiab tsis tag li ntawd, yog hais tias koj tsis yog ib tug neeg es koj yog tooj yog hlau es koj yog neeg xwb ces koj yeej yuav muaj mob muaj nkeeg. Koj tsim luag li cas los lub ntuj nyob saud lub ntuj yuav muab koj tes hauj lwm tes mov, cov mov rov qab tig rov qab los rau koj noj. Ces koj yeej, lawv quaj ib npaug koj yuav quaj ob npaug, lawv nrig ib tug cwj koj yuav nrig ob peb tug cwj na mog. Es kuv hais li no rau nej, es yog hais tias nej mus es lawv twb hais lus tsis saib Hmoob Amelikas, nej nyob rau Amelikas teb ces lawv yeej hais lus tsis saib nej, nej mus, nej yuav tsum nkag siab hais tias yog lawv cov Hmoob Los Tsuas ces lawv hais siab hais qis los lawv thov txim. Ho nej cov Hmoob Amelikas ces lawv txawm hais siab hais qis los lawv yeej tsis muaj qhov yuav tuaj thov txim rau nej. Lawv lam mees npaum nkaus li es pob zeb poob deg xwb, lawv yeej tsis quav ntswg txog nej. Es nej muab xav li no es nej mus rau Nplog teb nej xav li cas? Nej tsis txhob mus khaws khaws lawv cov tub, nej tsis txhob mus txog ntua nej khaws khaws. Kuv nyuam qhuav pom ib co, nej nyuam qhuav mus tag los no, muaj ib co phooj ywg lawv thaij xa dua rau kuv, tab sis kuv tsis kam muab tso vim rau qhov kuv tsis tau tso cai thiab kuv tsis yog ib tug neeg tso. Nej mas niam khaws rawv lawv cov niag tub mos ab, cov niag tub mos ab ntawm nej los niam npog qhov ncauj tib si nrog nej cov niam tais laus ko ua ke. Tshwj xeeb kuv hais rau nej na, nej tsis hlub nej tsis txhob nrog nrog ua ke na. Thiab tsis tag li ntawd hais rau nej cov poj niam Hmoob Los Tsuas nyob rau sab tim nej, nej hais rau nej cov tub na. Cov poj niam lawv los tim no los lawv yeej laus lawm tiag, yeej los li muaj plaub tsib caug xyoo lawm mas lawv yuav lawv thiaj li paub hlub thiab muab nyiaj muab txiaj rau nej tej tub siv. Yog nej tsis kam nej tej tub yuav, nej yuav tsum hais nej tej tub na, txhob cia lawv yuav. Tsam ib pliag ces thaum nej yuav tau ces peb ho yuav tau nrog nej hais no, ces lawv cov tub YouTube ntxhais YouTube yuav tau ib phaum nyiaj thiab xyoo noj peb caug yuav los no na. Kuv ntseeg tau hais tias xyoo no mas yuav tsum muaj coob tus yuav txiv mos ab, coob tus yuav niam mos ab na. Ces nej cov nyob saum huab saum cua, yog nej xav tau nyiaj ces nej kav tsij npaj. Tom ntej no yuav muaj dab neeg rau nej hais ces nej yuav tau nyiaj YouTube. Ces nej kav tsij yuav kab paus loj loj zoo zoo los ntim nyiaj YouTube na tsoom me phooj ywg. Mas kuv xav hais tias peb cov neeg nyob rau hauv no, xyoo no Hmoob Amelikas mus kuj mus coob kawg. Lawv cov mus yuav poj niam los kuj mus, cov los muab poj niam nrauj tas yuav mus yuav poj niam xyoo no los kuj mus coob coob, ho cov nej mus yuav txiv mos ab los mus coob coob. Tab sis kuv tshwj xeeb kuv hais rau ntawm peb cov poj niam na, txiv neej tsuas zoo ib yam xwb, yog nej mus thoob thiaj ces nej mus yuav txiv ces kuv hais rau nej, lawv yeej tsis hlub nej tas tas, nej los lawm ces nej tsis muaj ib tug neeg es yuav txiv neej es tsis muaj ib tug neeg es nej nyob es nws thiaj nrog rawv nej kom nws tau nyiaj siv tau mov noj tau nej lab nws txhua txhua qhov nej coj nws mus ncig nej muab dawb rau nws xwb na, nej nrog nws pw ne, txiv neej muaj phom ne, nej nrog txiv neej pw ces nej txiv neej leeb nej leeb txiv neej xwb ces txiv neej hais tsis nyiaj los tau siv nrog nws pw. Es kuv mus txog qhov twg los nws them nyiaj kuv noj ces kuv hais tsis nrog xwb mos. Es nej ua li ntawd ces thaum nej los lawm ces lawv yeej tsis khev nej os. Kham naj hais tias yus tus txiv kiag twb ntxeev siab rau tau yus na, es nej tus txiv nej yuav tso puag tid nej los tim no es ib tug txiv neej na, tus lawv tsis hlub koj thiab lawv tsis nyiam koj lawm ces lawv thiaj tsis nrog koj pw xwb na. Ho cov txiv neej es tseem xav xav nrog poj niam pw ces kuv hais rau nej hais tias nej los lawm ces lawv yeej muaj lawv hluas nkauj, lawv yeej mus pw muaj pw txaus, nej los tsheej xyoo nej mam mus na. Es nej mus ntseeg hais tias txiv neej siab zoo, es nej niam tsis tau ib tug tim no mos mos ab es nej yuav mus yuav tus mos mos ab tid, es lawv thiaj hlub nej. Neeg lub siab, txiv neej lub siab ces yeej zoo ib yam xwb. Yog kham naj koj tus tsis hlub koj lawm ces cov tod ces yeej tsis hlub koj na, ntxias noj ntxias haus. Koj muaj nyiaj ces lawv hlub koj na, koj tsis muaj nyiaj ces lawv khiav thiab lawv cem koj laus npaum ub npaum no na, lawv los noj haus kom txaus kom lawv rog, kom lawv zoo thiab lawv yuav tawm mus na. Zoo li tus noog es los nyob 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 xyeej xyeej es nws paub hais tias txoj kev no ya lub roob no mus rau lub roob no zoo nyob, ya lub teb chaws no mus rau lub teb chaws no, kuv yuav mus nyob rau lub teb chaws no, kuv los nyob rau hauv lub teb chaws no, kuv tsuas los nrhiav phooj nrhiav ywg, kuv los nyob kom paub no chaw noj chaw pw xwb, luag yuav ya mus lwm lub roob na. Es nej xav zoo na, es nej pheej yuav mus yuav lawv cov me tub hluas Hmoob Los Tsuas tim ko tuaj tsi na. los nej xav hais tias yog hais tias nej sau nra pais nyob tim nej lawv yeej tsis yuav nej na. Thaum nej mus txog tim nej lawm nej laus li laus nej mus khwv thiab ces haj yam laus tshaj qhov qub, es lawv cov hluas nkauj hluas li hluas lawv twb tsis xav yuav na. Es lawv xav yuav nej no ces lawv xav tuaj rau lub teb chaws no xwb na. Tab sis kuv hais li no rau nej na, cov me kwv tij neej tsa Hmoob, cov me nus Hmoob nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Lub ntawm no tsis yog ib lub ntuj ceeb tsheej es nej tuaj txog ntua nej yuav tsis laib khwv, nej yuav tsis laib noj, nej yuav tsis laib ua dab tsi li, nej cia li tuaj pw noj pw haus es nej cov poj niam cia li muab tsheej tsuag nyiaj rau nej na. Nej nco qab ntsoov hais tias nej tuaj txog lub teb chaws no los nej yuav tau mus khwv, ntuj tsis tau kaj twb mus lawm ntuj tsaus mam los. Nej ua npaum no mas nej nyuam qhuav tau noj tau haus, nej nyuam qhuav tsis tau mus nyob qab choj khaws kaus poom xwb na. Ho yog nej xav tias nej yuav ib tug niag pog laus nej tuaj txog es nej yuav kom lawv muab nyiaj rau nej siv tas li, nej ua tus nom huab tais nyob tsev xwb ces kuv xav tias peb ua neeg ces peb txawj khwv, yeej txawj noj, muab lub qhov ncauj yeej txawj noj na. Ces yog nej vam li no ces nej tsis tas tuaj teb chaws no, nyob teb chaws tim koj, lawv muaj, tib tam sim no teb chaws twb vam vam meej lawm. Lawv muaj lawv hauj lwm nram nroog, Suav twb tuaj pas tab nas rau nej lub teb chaws zoo li zoo, lawv muaj hauj lwm ntau li ntau, khaws kaus poom muag xwb los twb tau nyiaj, ua cas los twb tau nyiaj. Ho nej nyob tim koj nej yoj teg xwb los nej twb tau nyiaj, nej hais lus xwb nej twb tau nyiaj na. Es nej tsis tub nkeeg luaj, nej mus hauj lwm, nej ho tsis ua twj ywm mus ua hauj lwm na. Es nej npaj tham cov niag pog Hmoob Amelikas es no kom nej tau nyiaj xwb na. Nej mas yeej tim nej cov txiv neej Hmoob tim ko na, yus muaj tes muaj taw yus tsis yog neeg xev qhab na, es yus tsis mus nrhiav noj nrhiav haus mus khwv na, kom yus muaj vaj muaj tse muaj mos tau tsav na, es nej npaj mus tham pog laus. Es los mus li ntawd nej tsis xav pw, nej khwb qhov ntswg nrog pw xwb es kom nej tau nyiaj siv. Nej cov tub hluas tim ko na ces yuav mus tub nkeeg tas mus ko na. Nej niam nej txiv twb yug tau nej na, muaj tes muaj taw rau nej na. Tej tug neeg es xeem qhab tus txiv ntxawm nyob rau Nyab Laj teb na, nws tu tes tu taw tas, nws twb mus ev tau zaub noj de tau zaub noj, nws twb khwv tau nyiaj na. Es nej cov ko na, tes taw nej txiav nej cov tes nej cov taw mus rau tus txiv ntxawm ntawd na, es nej kuj txhob muaj tes muaj taw. Yog nej niam nej txiv yug tau nej los nej zoo li lub taub twg es dov lub lam, nej tsis muaj tes muaj taw mas thiaj li, nej twb muaj tes muaj taw es cas nej tub nkeeg tas mus nej, nej tsis mus khwv nyiaj li. Es nej tsuas npav tham cov niag pog laus Hmoob Amelikas es nej mas niam ntxias li ub ntxias li no, nej tsis ntshai tsam nej poob txoj kev npam txoj kev khaum los cas? Nej dag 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 lawv los laus nej twb tsis xav nrog lawv pw na. Nej khwb qhov ntswg nrog lawv pw xwb na, nej twb paub tias lawv los laus muaj plaub tsib caug xyoo, tsw quav hniav na, es cas nej tsis mus pw nrog nej cov hluas hluas nyuam qhuav hlob nej nyuam qhuav tham, es nkauj liab plais nraug liab ploog na na, es nej tsis mus pw txog rau ntawd, es nej yuav mus tham cov niag pog laus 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 ntawd ces nej hais lawv ces lawv muaj kev nyuaj siab muaj me tub me nyuam. Lawv los ces thaum lawv tsis nyuaj siab lawv nco qab xa nyiaj rau nej. Nej mus tham hluas nkauj lawv chim siab lawv tsis nco, lawv thiaj tsis xa nyiaj rau nej ces, ho yog nej tam sim mus tuaj cem lawv saum YouTube, pog laus tsis muaj pog laus, tawv ntsws tsis muaj tawv ntsws, niag pog Hmoob Meskas laus, niag pog Hmoob Meskas no niam xav xav los thab nej, niam xav los ua me cab xav khawm nej, nej ho tuaj mus cem luag li no lauj. Nej cov neeg tim ko na, cov niag tub hluas tim ko na, nej mas tub nkeeg thiab lim hiam tshaj plaws. Nej twb paub hais tias lawv laus lawv ntsws na, nej ob lub qhov muag dua twg nej ho mus tham lawv. Tam sim no na, kuv pom tam sim no na, Hmoob Meskas los no na, kuv tseem pom lawv thaij tau nej cov tub Hmoob, tub hluas nraug Hmoob, hluas nraug, tub Hmoob Nplog tim ko na, nrog tej tug pog laus tseem khwb qhov ntswg tib si nrog. Es yog no nej ntshaw nyiaj nej mus nrog nej khwb qhov ntswg tsi, tsam luag tej paub nej dab tsi, nej twb xav tham na, nej kuj tso tshem kiag nej daim nej tawv qhov ntswg tawv dev qhov ntswg dev ko, es nej mus ncig kiag nrog khaws rawv los as, es cas nej ua dab tsi li ntawd? Nej twb hais tias pog Hmoob Meskas laus nej ces ho pom, kuv yuav muab phauj rau saum no na, es kom nej cov ntsej muag ntawd ko poob kom tag thiab tsis tag no na, yog nws niam nws txiv yog leej twg na, kom hais kom tau txhob tham cov pog laus no na. Nej cov pog laus ntawm koj los cas nej tsis muaj siab muaj ntsws thiab, nej niaj hnub niaj hnub mus tham thiab na. Nej mus tham nej nyiaj poob tas nej txhob tuaj quaj nplaig hlauv leg hais kom tus ub tus no, tus tub YouTube saum no hais no na. Es nej tsis txhob tuaj mus hais tias nej niam poob 10 phav 20 phav, lub sij hawm no kuv mus mas niam hais li no li no rau kuv. Nej cov ntsej muag ko, nej tsis paub hais tias nej hais ua kuv npau taws lawm thiab lauj, tsam no kuv ntshav siab lawm thiab, vim rau qhov tias hais pom cas los nej pheej yuav mus tham. Nej thaum nej poob nyiaj no ces nej ho tuaj hais saum no thiab, nej ho nim quaj nplaig laus leg thiab. Tsis pab nej hais los yog peb yog nyob ib lub teb lub chaw thiab, lawv ua saib tsis taus nej thiab. Peb hais pab nej hais los peb ho, nej ho tsis mloog thiab, nej nyiaj poob tag nej mam ho los quaj nplaig laus leg thiab no thiab na, cov me viv ncaus na. Mas kuv hais rau nej, nej twb txaus nej siab thiab na. Lwm hnub nej tsis txhob coj tuaj hais rau saum huab saum cua no. Tam sim no twb muaj ib co na, mus tid mas nim khaws rawv, tua rawv nrog mas ab tes hla kev. Nej cov no mas khib xuab rau tom Hmoob Nplog saib tsis taus peb na. Peb cov muaj txiv no peb tseem nrog nej npau taws ho, lawv cem nej tsis saib nej na. Es cas nej yuav mus ntxim ntxub tas mus li nej thiab, nej pheej yuav mus khawm lawv cov tub tim nej kom lawv cem, cem tag nrho peb cov pog laus Hmoob Amelikas no, peb tseem muaj txiv peb laus los peb twb tsis nrog nej ua nrog nej khib xuab na, es peb lub npe pog laus no cia li lawv cia muab cem nrog nej thiab na, tom peb chim siab na, es peb thiaj hais na, nej yuav tsum nkag siab li no na. Mas lawv hais lawv tsis hais txij kiag nej ne, lawv tsis hais tias tus pog no na ntxim ntxub li no los tham tub hluas Hmoob li no, lawv tsis hais no ne. Lawv zuag tag nrho peb cov poj niam Hmoob Amelikas tim no tus muaj txiv tsis muaj txiv los lawv muab cem tag nrho ne. Cov me viv ncaus Hmoob, kuv hais rau nej na, nej tsis txhob mus ua li nej. Nej twb paub hais tias yus laus lawv tsis yuav yus, lawv dag yus pob nyiaj siv xwb. Cov tub hluas tim nej tub tub nkeeg na, ces lawv taug kiag nej ces lawv tias me honey, koj tsis xav qhab nyiaj los rau kuv, koj tsis xav los rau kuv ces kuv nyuaj siab kuv pom kuv tus nyab na. Nws tus hluas nraug mas ntuj, kuv nrog nws ua ke mas kuv mas meem txos tsis meem txos, yog kuv xav txav nrib ua nej kom ntxeev hlo ntawd li xwb na, nej puas paub? Vim rau qhov mas nws pheej hais tias nws tsis muaj nyiaj. Ces nej mus ces lawv muab nej cem xwb na. Nej tham cov tub hluas mos ab na, nej paub kuv muaj ib tug txheeb ze na, tham ib tug nraug mos ab mas ntuj, cas kuv nrog ua ke mas kuv yuav xeeb txob tas mus li na. Thaum nws tsis tau nyiaj mas nws hu tuaj mas nws, me koj niam, kuv mas nyuaj siab dhau li lawm, lub neej no tsis pom qab xyov yuav ua li cas. Lawv nroo los no ces lawv twb hais tias kom koj muab nyiaj na, lawv ntshai thov tsam koj cem thiab. Ces ua txuj nroo no seb koj puas yuav hais tias, kuv mam xa nyiaj rau koj txhob nyuaj siab no xwb na. Cas nej lub tswv yim dab tsi nej tsis paub li. Ib nrab mas lawv cem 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 Hmoob Nplog tab sis lawv lub ncauj cem xwb, lawv nyiam nyiam Hmoob Nplog mas lawv cia li pais yuav thiab lawm. Tos luag tej tos no, lawv tias npam npam na, ib co mas nws ua txuj cem ib co txiv neej mas cem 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 Hmoob Nplog. Hnov ib tug no poj niam Hmoob Nplog hais hauv no mas saib mas cem cem, tiam sis nws lub siab mas nyas nthwv tib tham Hmoob Nplog. Hmoob Nplog kav ceg dub npaum cas los cia li mus yais, cia li mus hlub no na, nej co na. Mas kuv hais rau nej hais tias cov nej cem cem no koj los cem yog ib nrab nej twb pais yuav thiab os. Ces nej thiaj li cem cem thiab os, mas nej txhob cem cem tsam ho npam thiab. Hais li no na. Ho nej cov es nej ho twb pais pais tim ub na, nej cov poj niam, nej cov viv ncaus na, kuv hais rau nej na, nej kuv pom tam sim no na, lawv thaij tau ib co duab rau kuv na, mas lawv twb cov pog laus, cov tub mos ab nrog ke mas khwb qhov ntswg tib si. Lub caij no twb tsis muaj COVID lawm na, es lawv khwb qhov ntswg ntawd yog me tau li cas? Khwb qhov ntswg li ntawd vim hais tias lawv twb tsis xav nrog koj ua ke, es lawv ntshai tsam neeg paub neeg pom lawv, es lawv thiaj khwb qhov ntswg li ntawd. Tab sis lawv tub tub nkeeg ces lawv xav yuav nej pob nyiaj no, nruab hnub rooj nrog nej mus khwb qhov ntswg, tab sis hmo ntuj ces los nrog nej pw ces kom nej muab nyiaj rau xwb na. Os, cov viv ncaus, kuv mas yog kuv yog nej na, nrog yus mus twb khwb qhov ntswg li ntawd lawm tsis tham nrog koj mus na, koj tsis tsw lwj los koj twb tsis ua cas na. Es koj laus tsis xav nrog koj ua ke es muab khwb qhov ntswg ntawd mas xyov nej xav nej li cas lauj, nej ho tseem mus nrog thiab lauj. Es nej ho cia li yuav mus leeb es muab nyiaj yuav fawm rau noj thiab kom nws lub plab nws tsau thiab. Nws lub plab no ces nws tshaib nws ho, nws muab tes muab taw nws mam mus khwv, nws mam mus tham cov mos mos ab. Cov mos ab tim ko coob li coob ne, quaj mas nrov xim npaum li nas tsuag xwb ne. Ua li cas nws ho yuav tsis mus tham na, es nws yuav khwb qhov ntswg nrog nej ua ke. Cov no ntag lauj, cov nej yuav tau tuaj hais dab neeg saum YouTube no es cov tub YouTube ntxhais YouTube yuav tau nyiaj YouTube ntau ntau na ho. Nej ua neej nyob na, ib nej tus hluas nraug nej tus twb hlub hais tias nws twb hais tau lo lus tias nws hlub nej, nws nco nej tshaj plaws kom nej mus cuag nws, tab sis thaum nej mus txog ntua tim nws, nws nrog nej ua ke nws tseem khwb mej tib si, nws mam nrog nej ua ke, tab sis ho kam tuav nej tes es ho khwb qhov ntswg ua dab tsi mas? Qhov no txhais tau li cas? Qhov no txhais tau hais tias yus nej nws laus nws twb tsis xav nrog nej ua ke, tsw hais lus los tsw quav hniav, ua pa los tsw phem, lawv thiaj li khwb qhov ntswg li ntawd. Cas pees lawv yuav yuav nej qhov suav suav es khwb nrog nej mus ib hnub, ua si ib hnub nej cev ib ob puas ib ob lab rau lawv. Ces lawv qhov ntawd yog qhov lawv kev tub nkeeg, qhov kev tsis xav ua hauj lwm, xav plhws xov tooj nrog nej mus nej leeb plab tsau thiab tseem tau nyiaj thiab tseem tau khwb qhov ntswg nrog nej pw thiab, ho yuav kam nplais ob peb yam li na cov viv ncaus na, lawv thiaj kam nrog nej mus na, nej puas paub? Mas kuv xav hais tias yog nej mus txog tim koj, nej muaj nyiaj lawm tej ntawd yuav nrog kuv ua ke los kuv tsis kam li ho. Cia kuv qhov nyiaj koj leeb ob tug ntawd koj twb coj mus xauj tsev tau koj pw ob peb hnub lawm ne, cas nej tsis nkag siab? Nej nqa ob peb phav mus siv tim koj, nej mus leeb lawm, ua cas nej tsis nqa yuav me me yus noj, es yus mus ncig teb chaws yus nqa rov qab los pab yus tej tub tej ki. Lwm hnub lawv yus tuag lawv tau ib lub ntees zoo rau yus, lawv foom kom rau yus, yus tuag mus tiam tom ntej yus thiaj li tau txiv hlub yus, yus thiaj tau tus txij tus nkawm zoo zoo los nyob nrog yus puv ib txhiab niaj ib puas xyoo, ob leeg mas mus ua ke na. Es cas muab cov nyiaj ko leeb lawv es kom lawv cem nej pog lub npe pog laus, lawv cem nej no ntoo nruab nrab phem phem tag zog, lawv cem nej li ub li no. Ua li ko mas tsis yog na tsoom me viv ncaus Hmoob na. Kuv xav hais tias nej yuav tsum nkag siab hais tias ib co tub hluas nyob tim ko, ua cas tej tug zoo nrog ntxiaj lawv ho tsis mus kwv cov, nej yog cov tub nkeeg los mas, tub tub nkeeg niam txiv twb hais tsis tau lawm na. Ces nws tsuas ua ywj nws siab, nws tsuas tuaj nyob ua loj ua lees rau Vias Cas, tuaj tham nej tuaj xauj tsev, ces thaum tham nej ces nej xa nyiaj mus xauj tsev rau nyob, nej xa nyiaj mus yug nws, nej ces nws tau zoo mus nqa nyiaj mus tham cov nkauj liab plaim nraug liab ploog, ces lawv tsuas hais tias cov niag pog laus ruam, cov niag pog laus no quav ntau hlwb tsawg no, ces koj nyob twj na tus me hlub na, ces kuv ntxias kom tau nyiaj los yuav mos taus rau wb tsav mus laij rau ub rau no, ntxias kom tau nyiaj phav nyiaj kis nyiaj lab los puag pw, wb mam li tsim vaj kho tau tsev, wb muab niag pog Meskas, niag pog Hmoob Meskas laus quav ntau hlwb tsawg no nrauj li ncua ces wb muaj vaj muaj tse, wb muaj khoom txhiam laj txhiam xws ntau li ntau, ces thaum ntawd nws yuav mus nqov saum YouTube los nws nqov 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 nws tuag kiag los tsis mob wb siab wb plawv li os me koj niam, luag hais li no na. Es ua cas nej tsis paub, nej tsis paub es tu siab li, nej pheej hais qus qees los nej mus qus qees li. Cov txiv tim ko tsis yog txiv yuav hlub nej ib txhiab ib txhis na. Cov niag txiv noj txiv haus txiv dag noj dag haus na, tiam no lub ntuj yuav kawg lawm na, neeg yuav sib ntaus sib tua na, es niam txiv yuav sib nrauj sib tso na. Es ua cas nej pheej mus ntseeg cov neeg dag, cov neeg dag noj dag haus, cov neeg scammer ces yog cov tim ko ntag coob tshaj plaws. Es nej pheej yuav mus khwv nej pob nyiaj. Cov viv ncaus nej khwv nyiaj tsis sab los cas kuv khwv nyiaj sab sab kuv thiab kuv ntshaw ib qho dab tsi los kuv tias kuv muab yuav tsam tag lawm, tsam kuv cov me nyuam tsis tau noj ne, qhov no kuv yuav muab ib qho no faib rau kuv tus me nyuam. Na nej coj mus tim ko nej mus txhua xyoo nej coj nyiaj mus siv nyiaj, nej muab, es nej sim muab ib lub npaj no ua peb lub npaj na, ces nej sim hais tias nej xa ib qho mus pub nej cov txiv mos ab tim ko na. Ces nej ua lub thaum ntawd, nej xa ib qho mus, nej xa 100 mus pub nws, nej muab 100 pov rau hauv. Ib hlis nej xa 100 mus pub nws, nej muab qho pov rau hauv na. Ces nej pov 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 txog thaum lub sij hawm nej mus Nplog teb ne, nej muab nej cov nyiaj Suav tau txaus nej nqa pais noj lawm na, es nej muab rau lawv ces twb ob npaug ntawd na. Es nej pam xij hais tias nej niam tias nej hlub lawv, nej muab rau lawv noj lawv haus tag, lwm hnub lawv ua qhov khib khib nej ces nej nim ho quaj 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 qhov muag kua ntswg si lawm. Nim tuaj muab lawv cem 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 saum no, nim tuaj muab hlawv hlawv sab hlawv ntawv, ntuj, yuav mus los npam lawm na. Tus npam ces txawm yog nej los mas, tus npam ces yog nej es nej ua txhua yam rau lawv, nej muaj nyiaj pub lawv ces tau lawv tsis tau noj tau haus ces lawv haj tsis mus pib neej tshiab ces lawv luag ntxhi xwb los mas lawv nim hais tias, ua no npam kuv lawm, yog vim tus pog laus no ntag, lawv tsis hais no na. Lawv tsuas tsawg sawv niag pog laus no, zaum no mas tuag tsis tu siab lawm. Nws txoj nyuag kev ruam, nws txoj nyuag kev es peb hais nws mloog peb os. Zaum no peb tos lub sij hawm no xwb, peb mus peb hluas nkauj zoo zoo na. Nws txaus nws siab hlub na, peb dag xwb es nws hlub peb. Txiv neej mas txiv neej dag xwb na. Txiv neej dag xwb, txiv neej lub siab lub ntsws tsis hlub koj tiag tiag mus txog hnub tuag. Tus yuav hlub koj ces koj tus txij nkawm tsis hlub koj ces tsis muaj neeg hlub koj na. Es kuv tsuas yog hais los li no xwb, noj qab nyob zoo nej.